Esselamu aleyküm, sayğılı, sevgili dostlar! Bugünki Millet telekanalımızın sekiz yaşı dolması münasebeti ile hazırladığımız kontserti sizlere sunmazdan evel, men epimiz adımızdan, bütün telekanalımız sevenlerimiz adımızdan size canı gönülden selâmlarımızı, sayğılarımızı yollayım. Bugün sekiz yaşımıznı tolduramız. Bir taraftan baqsañ, belki çoq degildir, amma başqa taraftan, bu vaqıt içinde biz endi büyük neticelerge yettik ve biz endi başlaymız, kelecekte daa çoq-çoq muvafaqiyetlerge yetmege tırışacamız. Ve eñ müimi bizim ürmetli teleseyircilerimiz, biz sizler içün hızmet etemiz, onıñ içün bugün bizim umumiy bayramımızdır. Ebet, sayğılı dostlar, sekiz yıl keçti, bu sekiz yıl devamında endi seyircilerimizniñ sayısı pek çoq ve olarnıñ sayısı kün-künden artmaqta. Ve şu sebepten biz bir yerde turmacaqmız, tek yañı-yañı irişmelerge tırışacaqmız. Ve bugün de sizni çoqtan-çoq sürprizler bekley. Bugün bizde bayram müiti, demek endi kontsertimizni başlaymız ve bayram olaraq keliñiz endi oyunlardan, milliy oyunlarımızdan başlayıq. Fidan ansambli siz içün güzel oyunnı bağışlay. Bilesiñiz, Susana, men ne aqta tüşünem? Bala programmanıñ alıp barıcısı olaraq men er vaqıt halqımıznıñ balaçıqlarından ayrette qalam. O qadar olar istidatlı ki, er afta programmamızğa kelip öz icasınen tanış ete. Yırlaylar, oynaylar, sport ile oğraşalar ve yañı mevsimde de bu devam etecek. Ebet, seyircilerimiz tarafından da sevilgen programmalarımız er kesni ayrette qaldıracaq. Söz sırası, keçken mevsimde endi Millet telekanalı ve Vatan sedası radiosı tarafından Yırlañız, balalar yarışı keçirildi. Ğalebe qazanğan iştirakçiler içün bahşış olaraq klip çıqarıldı. Şimdi ise siziñ diqqatıñızğa, sayğılı dostlar, birinci ğalibimiz Ayşe Osmanova ve onıñ yırı Yeşil yapraq arasında. Ayşe, qızım, ay, yat endi, saba erte turmaq kerek. Yahşı, yahşı, anam. Hayırlı gece. Hayırğa qarşı. Yeşil yapraq arasında Qırmızı gül gonecesi. Yeşil yapraq arasında Qırmızı gül gonecesi. Nerde qaldı kelmez oldı Gönlümniñ eglencesi. Nerde qaldı kelmez oldı Gönlümniñ eglencesi. Vardım yarim bağçasına, Bir nar kestim yemege. Vardım yarim bağçasına, Bir nar kestim yemege. Sevdigime bir sözüm bar, Utanırım demege. Sevdigime bir sözüm bar, Utanırım demege. Vardım yarim bağçasına, Gülleri mercan kibi. Vardım yarim bağçasına, Gülleri mercan kibi. Aq gerdanda biñleri bar, Er biri bir can kibi. Aq gerdanda biñleri bar, Er biri bir can kibi. Ayşe, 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 tur, mektepke baracañ. Aq gerdanda biñleri bar, Er biri bir can kibi. Kontsertimiz devam ete. Timur, saña bir sualim bar, seniñ içün sevgi bu nedir? Sevgi bu, hususan, insanğa ait olğan bir güzel duyğulardan biridir. Ve o da farqlı ola ve türlü ola. Olarnıñ turlarından birisi bu sevgini biz qorantamızğa bağışlaymız, ana Vatanımızğa, dostlarımızğa ve ayrıca men şimdi aytmağa isteyim ki, biz öz teleseyircilerimizge bağışlaymız bu sevgini. Sevgi mevzusını nevbetteki bizim yırcımız devam ete. Siz içün Susana Maksutova Aşqım yırı ile. Seni aqşam deñiz yalısında bekleyim. Coştıq amma tutmamız kerek olsa, Aşq bizlerge işansa, Utanıp söz etmeyik. Söz gümüşse, sükün altın aydı, Tuşmalaq kerek olsa, Keregiñi yaparmız. Er kes kendi derdinge baqsa, Sevgi filminde sen ile menden ğayrı, Soñunda menden ne bar, aşqım? Bilem, sen de pek şaştıñ, Pek güzel mevzu açtıñ, Ne istersen onı sor. Kerçekten canım aşqım, Bizni tarihke yazdıñ, Yüz yıldan olsa yaqın, Böyle bir aşq olmaz zor. Kerçekten canım aşqım. Zordur seni tapmaq, Aşq aqqında sorular sormaq zordur, Amma onı bugün er kes buna şait, burada aşqım bar. Aşqım, bilem sen de pek şaştıñ, Pek güzel mevzu açtıñ, Ne istersen onı sor. Kerçekten canım aşqım, Bizni tarihke yazdıñ, Yüz yıldan olsa yaqın, Böyle bir aşq olmaz zor. Aşqım. Ana yurtum altın beşik dep bildire halqımız. Şu beşikni titretken inciler bizim istidatlı sanat, edebiyat ve din erbaplarımızdır. Olar da Vatandaş denilgen yañı programmasınıñ qaramanları olacaq. Programmamıznıñ maqsadı, bu, urf-adetlerimizni, folklorımıznı, medeniyetimizni ve tarihımıznı köstermektir. Umumen alğanda, Millet telekanalımıznıñ bütün programmalarınıñ esas maqsadı medeniyetimizni ve urf-adetlerimizni saqlamaq ve inkişaf etmek. Ve, elbette, diniy programmalar da ayrı yerni almaqta ve seyircilerimizniñ sevgisini qazandılar. Keliñiz, endi Yırlañız, balalar konkursınıñ ğalibi Elvira Aliyeva icrasında Yosmam yırını diñleyik. Kemaçeniñ teli yosma bağlamadı, bağlamadı. Yañı mevsimni biz yañı programmadan başlaymız. Endi çoq köylerni aylanıp çıqıp, olarnıñ tarihını ögrendik, köylülernen tanıştıq. Yañı programmamız daa da meraqlı olacaq, köyler nasıl inkişaf ete, insanlar nenen oğraşa, nasıl istidatlar peyda ola, bu episi Vatanım Qırım programmasında. E, men de bir yıldan berli Millet telekanalında çalışıp, bunı is ettim. Er bir çekimde meraqlı insanlarnen tanışıp, olarnıñ ikâyelerini ögrenem. Er kün yañı ikâye, yañı tarih. Amma eñ müimi, insanlarnıñ er biri medeniyetimizniñ inkişafına öz issesini qoşa. Ateş numuneviy oyun ansambl de büyük seviyege yetti. Seyircilerimizniñ diqqatına Ateş oyun ansamblniñ icrasında güzel adetlerimizni aks etken oyun. Bediiy programmalardan ğayrı, telekanalımıznıñ esas qısmı, bu informatsion programmalardır. Bizim taqımımız er kün Qırımnıñ çeşit regionlarını ziyaret etip, seyircilerimiz içün eñ aktual haberlerini toplay. Çünki esas maqsadımız, halqımız içün eñ aktual malümatnı seslendirmek. Çünki bütün telekanalımıznıñ işi bu, halqımız içün hızmet etmektir. Şimdi ise keliñiz, Qırım folklor ansambliniñ solisti Arsen Bekirov ve Aysar taqımınıñ icrasında Elâ közlü yırımnı diñleyik. Gül çeçek açqanda qoqular saça, Etraftaki gül çeçekler sen içün aça. Seni körsem canım, başım aylana, Başım aylana, yüregim yana. Seni sevdim yar, kel sen yanıma, Sevdalarnıñ yolu birge olmaya. Elâ, elâ, közleriñ, seniñ tatlı sözleriñ Yüregime bal kibi, men sevda oldım. Elâ, elâ, közleriñ, seniñ tatlı sözleriñ Yüregime bal kibi, men sevda oldım. Er kes oyunda, oyun meydanda, Toy-dügünler yaraşa birlik olğanda. Kelin kiyev çıqsın toy ortasına, Toy ortasına, oyun meydana. Qaytarmalar yañğırasın tuvğan Qırımda, Milletimiz bir olsun bizim Qırımda. Elâ, elâ, közleriñ, seniñ tatlı sözleriñ Yüregime bal kibi, men sevda oldım. Elâ, elâ, közleriñ, seniñ tatlı sözleriñ Yüregime bal kibi, men sevda oldım. Elâ, elâ, közleriñ, seniñ tatlı sözleriñ Yüregime bal kibi, men sevda oldım. Elâ, elâ, közleriñ, seniñ tatlı sözleriñ Yüregime bal kibi, men sevda oldım. Elâ, elâ, közleriñ, seniñ tatlı sözleriñ Yüregime bal kibi, men sevda oldım. Elâ, elâ, közleriñ, seniñ tatlı sözleriñ Yüregime bal kibi, men sevda oldım. Kontsertimizni devam eterek, Gülnara, kel, biraz olsa da istidat mevzusını muzakere eteyik. Elbette, sekiz yıl devamında telekanalımıznıñ studiyasına çoqtan-çoq istidatlı musafirler kele. Tamam olar bizim programmalarımıznı yaraştıralar. Olarnıñ er birine biz minnetdarlıqnı bildirmege isteymiz. Tamam olar sayesinde bizim yayınımız er vaqıt parlaq ve meraqlı ola. Elbette ki, istidatlı insanlarımız halqımıznıñ arasında ğayet çoqtır, em de oyuncılar, çalğıcılar, yırcılar, el ustaları, elbette, bütün halqımız istidatlıdır ve nevbetteki iştirakçilerimiz da pek istidatlı. Gençlik ansambliniñ icrasında nevbetteki bir acayip eser siziñ diqqatıñızğa avale etemiz. Elina, bilesiñmi, kün-künden Millet telekanalı ep ögge adımlay ve endi soñki yılları vesiqalı filmlerni çıqarmağa da yahşı bir adet oldı ve doğrusını aytsam, men bu işni pek sevdim, çünki er künü yañı meraqlı çekimler, ğayeler, qaramanlar ve sen bu işni yapqanda büyük sevgi ve ğurur ile tolasıñ. Filmlerden ğayrı, bizim telekanalımız yıl devamında çeşit marafonlarnı keçire ve şu telemarafonlar ile biz halqımız ile birleşemiz, quvançlı vaqialarnı, kederli vaqialarnı birlikte olıp endi bir-birimiznen çeşit duyğularnen paylaşamız. Ve endi keliñiz, bizim kontsertimizni devam eteyik ve endi Yırlañız, balalar adlı yarışımıznıñ ğalibi siz içün güzel bir yırnı azırladı. Keliñiz onı seyir eteyik. Men Qırımnı dolaştım, köp kişimen sorıştım, Noğaylarnıñ adların eşitken soñ toqtalım, Eñ begengen adlardan aytayım da sizlerge, Aç da molla, qurt molla. Aytşı molla, qurt molla, Ablâziznen men ğazı, Men Seyitmen, Kür Seyit, Beñ Seyitnen baldızı, Alâdinmen, Salâdin, Zabedin ve Semedin, Aytşı da molla, qurt molla. İsteseñiz sizlerge tağa-tağa çırlayıp, Noğaylarnıñ adların sırlap-sırlap aytayım, Ey arvın içinde selâyım da alayım, Aç da molla, qurt molla. Ayçımambet, Qurtmambet, Yalmambet men, Qalmambet, Eşmambet men, Bostmambet, Körmambet men, Depmambet, Bormambet men, Tırmambet, Asmambet men, Yalmambet, Aç da molla, Qurt molla. Hasan Asma Semirali Çapra Bacı Qurtveli Mavkür Osman Tır Selim Qalpaq Qulaq Seyitali Çarğavul Seyithalil Kökür Seyitaz Abla Dada Osman Toq Suleyman Zelme Jüzül Fatma Qaqır Selmi Arelmi Oqlı Bölü Şeyde Papiye Feride Haru Çalmaz Fahriye Çulı Başlı Şaziye Qırmızı Biber Sabriye Qırmızı Biber Sabriye. Büyük bayramlarnı da biz sadıq seyircilerimiz ile keçiremiz. Em de quvançlı künlerni, em de tarihımızde kederli izlerini qaldırğan vaqialarnı çeşit telemarafonlar vastası ile halqımıznen beraberlikte qarşılaymız. Ve, elbette, Qırımda nam qazanğan artistler, em de yaş icracılar er vaqıt bizim seyircilerimizni quvandıralar. Ve olar arasında Haytarma yır ve oyun ansambliniñ solisti Fatime Abduramanova. Qarşılaymız! Dünya malına közlerim baqmaz, Senden başqa bu dünyada maña yar olmaz, Senden başqasına yüregim. Sayğılı dostlar, bizim bayramımız devam ete. Nevbetteki yırğa kelgende, biz onı kontsert programmamızğa qoşmadan, o, böyle bütün olmaz edi. Bu yır analar aqqında bir yır ve o peyda olğanınen Vatan sedası radiosınıñ ve Millet telekanalınıñ eñ beklenilgen yırlardan bir danesi oldı. Bu yır iç kimseni pervasız qaldırmaycaq bir yırdır. Bu yır er bir insannıñ tam göñlüne barıp tiyecek bir yırdır. Sayğılı dostlar, siziñ diqqatıñızğa Nureddin Nazirniñ icrasında Anam yırı. Qarşılaymız! Sabilik çağımnıñ sahari anam, Ösmürlük devrimniñ baharı anam, Umudım, hayalım bağlıdır saña. Ömrümniñ ğoncesi, sevimli anam. Umudım, hayalım bağlıdır saña. Ömrümniñ ğoncesi, sevimli anam. Canımdan azizim, közümden nurum, Her şeyden qıymetli, ah, ana canım. Bahtım, quvançım, qalbimde sırım, Gül bağçam, baharım, ah, anaçığım. Sözlerim deryağa, denizge sığmaz, Sen içün açılğan güller iç solmaz. Destanlar yazsam da, ellerim talmaz. Derdimniñ devası, sevimli ana. Destanlar yazsam da, ellerim talmaz. Derdimniñ devası, sevimli ana. Canımdan azizim, közümde nurum, Her şeyden qıymetlim, ah, ana canım. Bahtım, quvançım, qalbimde sırım, Gül bağçam, baharım, ah, anaçığım. Gül bağçam, baharım, ah, anaçığım. Çoq sayğıdeger dostlar, mına, bugün sekiz yaşımıznı dolduramız ve ep beraber bu vesile ile sevindik, yırladıq, oynadıq. Rabbim sevincimizi daim eylesin!